Mae pob busnes angen arian, ond gwyddom nad peth hawdd ydy gweithio allan lle i fynd i gael gafel ar gyllid a gall dewis pa fath fod yn anodd hefyd. Dyna pam i ni wedi sefydlu'r parth cyllid busnes, canolfan cyngor i busnesau fel eich busnes chi. Yn anffodus, allwn ni ddim dangos i chi sut mae tyfu arian, ond gallwn rhoi gwybodaeth a chyngor i'ch helpu chi gael gafel ar y math cywir o gyllid i'ch busnes chi. Dyma flas sydyn o'r hyn y gallech chi gael. Gallech fenthyg arian gan y banciau, arianwyr, angylion busnes, cyfalafwyr menter ac eraill. Gallech ryddhau equity o'ch busnes i ariannu cam nesaf twf eich busnes. Fe allech lwyddo i gael un o'r amryfal fenthyciadau a grantiau sydd ar gael i busnesau fel eich un chi. Am fwy o wybodaeth, ewch i'n parth cyllid busnes ac i'r canfyddwr cyllid, cronfa ddata o'r opsiynau ariannol sydd ar gael. Mwyn i ddefnyddio, byddwch angen ateb ychydig o gwestiynau, megis ymharan o Gymru mae eich busnes a beth rydych am wneud ar arian. Yna cewch fanylion y cynlluniau cymorth ac ariannol cymwys i chi sydd ar gael gan y sector preifat a'r sector cyhoeddus. Bydd rhesymau o blaid ac yn erbyn pob un o'r opsiynau cyllid hyn ar gael i chi, ond fe allech weld fod nifer o benderfyniadau byddwch angen i gwneud. I'ch helpu chi ganfod y llwybr gorau eich busnes chi a chebwch le yn un o'n digwyddiadau, cael gafel ar gyllid neu gwnewch gais i weld mentor busnes. Ac mae chwaneg, gallwn hefyd roi cyngor i chi ar ddefnyddio cynllun busnes i wella eich siawns o sicrhau gyllid a gwybodaeth a reoli llyfrau eich busnes. Gallwn roi cyngor i chi ar sicrhau fod eich cwsmeriaid yn eich talu ar amser a sut mae casglu dyledion. Gallwn egluro sut mae rheoli eich llif arian, sut i gadw eich cofnodion ariannol, dewis yr yswiriant cywir a chyllidebu ar gyfer eich busnes. Felly cymerwch gip ar ein parth cyllid busnes i ddod o hyd i'r cyllid, y cymorth a'r cyngor busnes sy'n iawn i chi.